Dua biji sekolah berhenti. Lu kan yang punya anak, Wan? Dua. Berapa biji? Dua. Lah, yang lelaki sama perempuan bukan anak lo? Iya, itu dua. Berarti dua. Lah, emang dari tadi dua gua kata. Nggak ngaku punya anak. Lu yang budak gak? Dua anak gua, perempuan atau laki atau. Eh, yang cewek lu anak buah di Dalur itu, di warung itu. Eh, ilah, jangan itu yang diomongin, ngapa lo? Anak buah Radi Bewok. Ya, ilah. Beres kan? Tak apa, Bang? Katanya bunting. Ini si Bolot mau makan, gua kata nasi. Oh, pantesan lu kalau sama anak gua sekolah aja sayang. Anak sudah pada berhenti. Oh, lu punya taruhan di mana, Bang? Ini juga si anjingnya nih. Mana? Kalau ngomong ada yang diomongin lu. Ah, ngomong yang lain kek. Eh, Bang. Ngajak ribut orang rumah tangga aja lu. Apa aja yang diomongin? Coran lu. Eh, berarti itu teman baik, setia namanya itu sama teman. Bang. Mah, si perempuan Bolot. mana? Si Bolot. Oh, sini sini lu. Pantesan lu ya selama ini lu anak mau sekolah lu Di bilang depan jangan bini berhenti. Ngomong Oh, macem-macem aja lu. Lu yang ngomong. Segini susahnya pakai punya cewek. Orang mana? Di mana lu? Cewek lu? Mama, Siapa? jangan. Hah? Tinggalnya di mana? Gua kagak mau tahu. Biar gua jelek begini. Cerain kalau lu mau kawin lagi. Ma. Segini susahnya baru pakai mau kawin lagi. Ma. Gua mah bang, kalau laki nyukupin, gua rela, silakan mau kawin 2 3. Enak banget lu ya. Lu tuh kalau yang ngomong yang lain omongin lo. Bini gue emang lagi marah-marahnya ada aja lu acotin sih lu. Nah, Bang, bagus abang bilang kalau begitu, Bang. Di depan bini ngomongin lu macem-macem. Lu ngomong apa gua, lu yang katanya? Ah. Lu yang ngomong barangan aja. Kalau ngomong kagak pakai pikiran lu, udah budek gitu lu. Saya mah Bang keselnya punya duit sedikit biar cukup makan cukup seminggu, bagaimana caranya Udah, biar udah. anak bisa bayaran sekolah. Udah, Nggak punya ngurusin. pakai punya cewek. Oh, warung remeng-remeng ceweknya. Gua ubrak abrik tuh warung tuh. Bercanda, udah, Bo. ilah bercanda udah. Kagak, Ah, kagak, udah, kagak, kagak lu. Udah. Lelaki tuman kalau didiamin. Ah, begigi. Eh, begigi dah. Dulu, dulu. Begini. Maksud saya begini. Eh Bang, jangan pakai abang atur, jangan abang nasihatin. Kalau emang laki saya kurang ajar mah Bang, wajib abang bilangin. Ngomongnya sih depan bini telebang. Saya emang gak marah Bang, kalau laki udah nyukupin mah, apalagi kalau buat anak sekolah cukup, buat makan cukup. Silakan kalau mau kawin. Bener, Ya, Bo. ilah malu sama orang, malu. Perempuan yang Laki mana mah. kalau dicukupin lu? Kira-kira menyukupi mamanya rumah tangga terserah. Silakan kalau mau kawin Silakan. lagi. Saya emang gak marah. Jangan. Pelabuhan Ratu kan tuh bunting. Nah coba itu. Masya Allah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pakai udah Warung. bunting Nih, orang. maksud gua gini, besok kita ke pasar. Kalau emang tuh nangka mateng jual aja, Lot. Nangka mateng. Yang anak Malu, buah Bang. Yang anak buah Radi Bewok. Itu Coba itu. Nangka kan ditawar sama Rura Idris 50.000. Gua minta 55. Bang, bang. Itu jangan Malu bang sama tetangga. Gua malu. Gua mah didengar juga sama tetangga gua malu. Wah lakinya potona segitu susahnya pakai mau kawin lagi. Udah. Eh, emang udah dicukupin saya? Hah? Malu, banyak Abang dari orang. kawin nggak pernah orang tua saya abang kasih. Banyak Lebaran nggak pernah abang orang belanjain. itu, Pok. Pakai mau kawin lagi. Kawin bang. Cerain gua, cerain. Cerain gua bang. Udah, Pok. Ah, monyong monyong. Kagak. Eh, monyong monyong. Ngomong ngomong. Maksud